Kekasihku Hayati, kau yang kukenal adalah gadis yang sopan, bunga suci batipu, kekasih hatiku yang melepasku di ujung jalan. Maafkan saya Hayati jika berbicara terus terang, sebab cinta sejati tidak boleh munafik Hayati. Saya terpukul melihat pakaianmu. Begitu hebatnya kah menjadi orang modern? Dan kekayaan itu belum pernah kuberikan kepada orang lain, walaupun kepada Aziz. Kekayaan itu ialah kekayaan cinta. Demikianlah perempuan. Dia hanya ingat kekejaman orang kepada dirinya walaupun kecil. Dan dia lupa kekejamannya sendiri pada orang lain padahal begitu besarnya. Cik Hayati, pulanglah dulu. Pakai payungku ini. Kayal dongeng dalam kitab sajo. Kau lim kopi rumah nang kadang. Zainuddin tidak bersuku. Tapi hubungan kami suci, Madat Tua. Tidak bercampur jauh parang gaina melanggai sopan santun. Engkau lah Zainuddin yang akan menjadi suamiku kelak. Bila tidak di dunia, kaulah suamiku di akhirat. Hati cantik sekali. Gaun ini indah hati pakai. Hayati! Kau... Hayati. Zainuddin. Engku Zainuddin. Ini bukanlah perkawinan harta dan kecantikan. Sayalah yang telah mengambil putusan untuk bersuami Uda Aziz. Hei, kekasihku. Keluar kau semuanya, pergi kau semuanya. Awak kenal anak muda dari Padang yang kerja di Batavia. Katanya dia kerja di penerbitan koran. Nanti ku kirimkanlah bubahan-bubahanku ke sana. Selamat ya, buku-buku kita terjual semuanya. Beliau punya penerbitan Surat Kabar Surabaya. Membaca terus. Suami pulang tak disambut, malah tidur. Tinggal itu yang hati punya, dah. Dah malu kita pulang nanti. Dah. Satu dah kembalikan. Kenapa dah? Udah bilang kita mau memulai hidup baru. Saya kenalkan tuan-tuan semua dengan sahabat saya, Aziz dan Rangkayo. Hayati. Mengapa kau jawab aku sekejam itu, Zainuddin? Sudah hilangkah tentang kita dari hatimu? Kasihanilah perempuan yang ditimpa musibah berganti-ganti ini. Besok hari Senin, ada kapal berangkat dari Surabaya menuju Tanjung Priok terus kepada kapal Van der Wijk. Kapal Belanda paling besar, paling mewah ini, Bang. Hukuman ini bukan mengenai diriku seorang, tetapi kepada kita berdua.